będzie gotowa wcześniej, to będzie mogło wjeżdżać, Bo nie chcę nagrywać. Swój start? No i nagrywaj, nagraj to. Aha, kręcisz. Otrzymali wynik w punktach procentowych 59,09, w punktach karnych 61,4. A całe ekipy i zawodników po startach zapraszamy serdecznie do bufetu, można skorzystać, jakieś ciepłe przekąski czy zimne, słodkie, jakieś picie. Bardzo zapraszamy tam pod drzewka albo pod czterobok. Co? Nie ja. Przestań rozśmieszać. Tak.